Tini koktishala bajalbari shakamnogo khungsa ambulance rijakmano tui kaisa panda songsajaka panda manjakpa minister rongno khobui jota amsani leaders rokte agini shimini kok rijak tongmani bajalbari shakamnogo khungsa ambulance rinani hinai tei bubagrani chubachu tei bubagrani phanbai tini ni shala chung bajalbari shakamnogo khungsa ambulance rinani thangai tongo hinai saui khenarka abono karabyo te borsaka bubagrano lamsogui hambaya farlaini hini bo saui khenarka naini sini mangpliwa Klaimani abono chung tini amjongla lukorok chung hambaya farnai te aboni agulo tini mai genang bubagrani bising tei asuk sal kolongma na singi tongmani tini lukorong na angkok reject tongmani 2021 hiaba ani thani সম্ভবia jeta of fan by ang tini lukorong ambulance nani hiaba tini bubagrani asa hamjama koplung taklai thani bo singni simi jeng 25 lakh jeng MDC fan mangka MDC fan maman bisingo ang lukorong kok reject tongmani election pasapuru ang kaisa tini bajalbari hospital ambulance nani hiaba tini azarawa ang belekini susumani ang bubagrano belekina hambaribo te khulumbo bubagrano hambaribo jeng tini lukorong jeng bajalbari hospital kaisa jeng ambulance na thangi dongo dai logyo tini phainai tini chutu kumari phainai dai tini minister bishketu phainai dai tini joto tini honorable adong songrok tini honorable minister bishketu phainai dai joto tini amse leaders of tini bor lamso ge jeng bono hambaya farlainai dai tini bubagrano tini bai ka hames na bagai phai dong sir, take a share from the local booting. Ini sih mencengi dengan orang nungai orang lukurung, kuburan orang apa mana? Lagi sini daita sih lukurung berkerana ni, sini daita sih lukurung naik kolani, dan orang lukurung bising dan orang kahames pun orang mana?